Stjarnan hafði betur í botnbaráttuslag gegn Fylki í Pepsi Max deild kvenna í fótbolta í gær en leikið var á Vörðvellinum í Árbæ. Hulda Hrönn Arnarsdóttir kom Fylki yfir á 15. mínútu en Katrín Ásbjörnsdóttir jafnaði fyrir Stjörnuna skömmu fyrir hálfleik. Það var svo Betsy Hassett sem tryggði Stjörnunni 2-1 sigur í upphafi síðari hálfleiks. Með sigrunum kom Stjarnan sér frá botnsætunum og situr nú í 7. sæti með 7 stig. Fylkir á botni deildarinnar með aðeins 2 stig og án sigurs í fyrstu 5 umferðunum. Þegar krungi var líf og fjör en það verið að vía nýja stúku við völlin. Leikurinn var hinn mesta skemmtun og nóg var að mörgum. En fyrsta mark leiksins kom á 35. mínútu þegar Elín Metta Jensen kom boltanum í netið eftir frábært áhlaup og vörð stólana og staðan því 1-0. Þannig stóð leikar í hálfleik. Valskonur hertu tökin í síðari hálfleik. Annað markið kom á 67. mínútu þegar Ida Marín Hermannsdóttir skoraði eftir góða sendingu frá Ásdísi Karen 2-0. Þær voru svo heldur betur fjöru að loka mínútunnar þar sem Valstúlkur skoruðu 3 mörg. Á 87. mínútu kom þriðja markið þegar Elín Metta skoraði eftir stungusendingu frá Fandísi Friðriksdóttur. Fjórða markið gerði Ásdís Karen sem rennir hér boltanum fram hjá Amber í markinu. Og fimmta og síðasta markleiksins kom í uppbóta tíma þegar Clarissa Larisei negldi síðasta naglan. Frábær 5-0 sigur hjá Valstúlkum sem eru greinlega búin að jafna sig eftir slæmt tap í síðustu umferð. Búið upp á hörkuleik á Kópavogsvelli í dag þegar Breiðablik tók á móti Keflavík. Blikastúlkur voru fyrir þennan leik í öðru sæti deildarinnar með 12 stig en Keflvíkingar í því næstneðsta með 3 stig. Keflvíkingar byrjuðu leikinn betur og komust yfir strax á 8. mínútu þegar Erial Sjavarin lék á 2 varnamenn Blika og setti boltan glæsilega í vinstri vinkilinn, nú leitt. Blikastúlkur voru ekki lengi að jafna eða mínútu síðar þegar Hafrún Rakel Halldórsdóttir þrumaði boltanum í netið 1-1. Á 25. mínútu komst Keflavíkurstúlkur aftur yfir eftir darraðadans í teignum þegar Isabel Jasmín Almarsdóttir kom boltanum í netið 1-2. Þannig stóðu leikar í hálfleik, verðskuldu fórustu hjá Keflavík og þar bættu svo við þriðja markinn á 72. mínútu. Hér á Anitalind skot sem Telma grípur en hún missir boltan og sjávar henni fljóta átta sig og skorar þriðja markið sem lokamark leiksins. 3-1 lokatölur í Kópavogi, ótrúlegu sigur nýliðana á Íslandsmeistarunum í dag. Þeim tók IBVF á móti toppliði Selfoss, en Selfoss-stúlkur höfðu ekki tapað í fyrstu 5 leikjum tímabilsins á meðan IBVF siglir lignan sjóum miðja deild. Það tók gestin ekki langan tíma að komast í forystu, brenna Lovera með markið eftir rúma mínútu. Það var svo að loka mínútum fyrir hálfleiks sem Þóra Björg Stefánsdóttir jafnaði leikinn fyrir IBVF, 1-1 hálfleikstölur í eigum. Sigur markið komu miðbygg síðari hálfleiks. Príta með enn eitt marki fyrir IBVF og tryggði það liðinu sterkan sigur á heimavelli, lokatölu 2-1 fyrir IBVF sem nú komið í 9 stig í deildinni.